محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. Тховса хӀун дуьйцур ду ахь тхуна, ваша? Ас шуна тахана валар тӀедаллалц шен дегӀ Ӏесаллин чохь даллина волу стеган дийцар дуьйцур ду-кх. Делахь АллахӀа шен боккха хилла болу къинхетам беш дика хилар цуьнца. Шена валар тӀеда герга дуй хиъча, хӀун дира цо тӀаккха? Шен берашка цхьа тамашийна весет дира цо. Шен буха дуьсуш долу даьхнех сагӀа ло аьлла весет динера цо. ХӀан-хӀа, мелхо шен берашка ша веллачул тӀаьхьа ша вагаве аьлла весет динера цо. Вагаве? ХӀунда? Ваша, дийца тхуна и дийцар тӀаккха. Шул хьалха хиллачарна юккъахь хилла цхьа стаг, шен дегӀ Ӏесаллин чохь даллина. Баккъалла Ӏеса стаг ву-кх со. Соьгара йийлина йолу ледарлонаш мукӀарло до ас, ма дукха ду-кх сан къинош. АллахӀана дуьхьал ваха кхоьру-кх со. ХӀун дийр дара те? Сан дегӀе дукха къинош летадайтина ас, барт хаттарх кӀелхьарвала цхьа а некъ бац те сан? И муха хир ду? Баккъалла АллахӀ дерриге а хӀума дан ницкъ кхочуш ма ву, лекха волчу АллахӀах цхьанне ницкъ кхочур ма бац кӀелхьарвала. АллахӀа со шена хьалха схьавалийча барт хатта, ас летийна долу къинош бахьана долуш онда Ӏазап Ӏовшийтар ду-кх соьга. Цкъа а АллахӀах ведда кӀелхьарвалур ма вац цхьа а. Хьо тхоьца дика ма хилла, хӀай сан да, дуккха а дика хӀуманаш ма дина ахь тхуна. Дехар дара сан шуьга, со веллачул тӀаьхьа шуьга соьца дика хила аьлла. Хила мега-кх шу соьца дика хиларо ас летийна долу цхьадолу къинош соьх дӀаайдан. Ва сан дакъазалла, сан цамгар чӀагӀъелла-кх, сайн Ӏожалла герга юй хаьа-кх суна, сайн Далла дуьхьал вахар герга деана-кх суна. Муьлхачу некъаца кӀелхьарвер вара те сайн Далла дуьхьал вахарх? Цхьа ойла дан гиа-кх суна, хӀай сан бераш. ХӀун боху, хӀай сан да? Со шуьца муха вара? Дукха чӀогӀа дика вара хьо тхоьца, дукха дика вара хьо тхуна. Шуьга цхьа весет дан лаьа суна. Хьайна дан лууш долу весет де ахь, хӀай тхан да. Сан дехар кхочуш ца деш ма диталаш. Са ма гатде ахь, хӀай тхан да, оха хьан весет кхочуш ца деш дуьтур дац хьуна. Дика ду. Суна шуьгара лууш дерг хӀун ду? Со веллачул тӀаьхьа аша сан дакъа дагадар ду. Дагаде? Дагадаийтийша соьга аша делла долу дош, сан весет кхочушдийр ду аьлла. Са ма гатде ахь, хӀай тхан да, кхочушдийр ду хьуна оха хьан и весет, иншааллахӀ. Аша сан дакъа дагийначул тӀаьхьа сан даьӀахкаш вовшах а тохий, уьш кегъяй атталаш, цул тӀаьхьа уьш аьттачул тӀаьхьа, йиснарг шина декъе екъалаш, шен чохь анди мехаш долу де тӀекхаччалц собар а дай, и тӀедеача, ах, аша аьттинарг хӀорда чу тасалаш, важа йисина ах хьоькхуш болчу мохе кхоссалаш, сан къинош совдевлла-кх, сайн Далла дуьхьал ваха кхоьру-кх со. АллахӀа гечдойла хьуна, хӀай сан да. Цо цаьрга де аьлларг дирий цара тӀаккха? ХӀаъ, шен ден весет кхочушдира цара. И вагийча цунна бисина болу ахча-м хӀордан чу ластийра цара, важа ах хӀаваэ ластийра цара. Цул тӀаьхьа хӀун хилира? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: кхачам бацарх цӀена волчу АллахӀа и стаг юха вовшахтуьйхира. АллахӀа хӀордане элира: «Хьайн чохь ерг хьан аратаса», тӀаккха хӀордано оцу стагах шен чохь мел хилларг хьан аратесира. АллахӀа хӀаваэ элира: «Вовшахтоха хьайн юкъа кхоьссина хилларг», тӀаккха хӀавао вовшахтуьйхира оцу стагах шен юкъа мел кхоьссина хилларг. ТӀаккха дерриге дегӀ меттахӀоьттина, АллахӀана дуьхьал дӀахӀоьттира и стаг. И хӀун хӀума дара хьоьга и дайтинарг? Вуьшта аьлча, хӀун бахьана долуш дайтинера ахь и хьайн дегӀана? ТӀаккха оцу стага элира: «Ас шорта къинош летийнера, цул тӀаьхьа и ас хьоьх кхерар бахьана долуш дайтинера». АллахӀа гечдира цунна. И стаг ялсамане чу вахара, боккха хин болу АллахӀан къинхетам бахьана долуш. СубхьаналлахӀ, ма сийлахь ду-кх АллахӀан сифаташ, ма хаза ду-кх цуьнан белхаш. Ас шуьга юьхьанца ца элира, ас дийцаро АллахӀан къинхетам боккха хилар гойту аьлла. ХӀаъ, ахь элира хьуна. Хаза дийцар дуьйцур ду ас шуна юххехула а, юха вай цхьаьнакхетаре тӀекхаччалц Ӏадика йо ас шуьца. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.